Horas. Horas. Jadi, tu amang sintua Manokali, keluarga, dison amang, ro do hami manggohi joujoumumu. I ma di pesta adat Tapatupa sadari on. Rap do hami parhalado, ruas ni huriata, Lombu Alu, Pargabungan, rap do hami dison amang, laho pasahathon dompak nami. Tung manang sadia pe na boi dipasahat hami annon, las ma rohamu manjalo. Dipasupasu Tuhanta ma ulaonta sadari on, tau pujian, hasangapon di goarna, las ni roha tu hita, tarlumobi ma di pangoli na manjalo adat dohot huroha sadari on. Jadi songon nidok ni umpama i ma dohononna, hita marumiris ma do hita songon anak miris, boru pe holong. I ma sidohonon nami amang. Tubu ma pandito di dolok ni Sipoholon. Sai tubuan ma pandito ma nasida dohot boru na boi patujoloan. I ma sahat ni hata nami. Tu hamu parmusik nami. Asa borhat hami pasahathon tu hamu amang. Ende huria i ma marolopolop. Tondi i, i ma baen damang. Kan?